البشر لك البشر Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'du. Ila hadratin Nabiyin Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwaji wa durriyati wa ahli baitil kiram ikraman wa tahdiman mafullah ramuki Ismail Ibrahim ramuki Bashir Ismail ramuki Ibn Ahmad Ismail banyi khusus khatimah punya mukarramah kusma kena sinam sempurna kusam suduhanya masriah Syekh Samsuduhan ila hadrati al-allamah Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi Al-Allamah Hafidh Syekh Syihabuddin Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad Asy-Syafi'i Ghafarallahu lahum wa rahmatullahi ta'ala alaihim wa nawwara quburuhum Syai'ulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Nasaihul ibadi, nerangaken kitab Nasaihul ibad fi bayani al-fadi munabbihatin ing dalam mertelaaken pira-pira lafaz kang ngilingaken alal isti'dadi ing atase cawis-cawis amal soleh, alal isti'dadi ing atase siap-siap amal soleh liyaumil mi'adi krana dina nggon balik utawa akhirat. Wa as'alu lan nyun sapa ingsun Allah ing Allah al-karima kang loman nyun ayang fa'a ing yen to paring manfaat sapa Allah bihi kelawan syarah, paring manfaat al muslimina ing pira-pira wong Islam, wa ayya ja'alahu lan yen to ndadekaken sapa Allah ing syarah takhiratan ing simpenan ila yaumiddini utawa ngene wa ayya ja'ala lan yen to ndadekaken sapa Allah ing syarah takhiratan ing simpenan ila yaumiddini maring dina kiamat. Amin. Ai istajib da'wati, mugi nyembatani panjenengan ing donga ingsun Kiai Musannaf niki berharap Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani niki berharap membuat syarah niki, meminta kepada Allah yang maha loman, yang maha dermawan untuk memberikan kemanfaatan terhadap orang-orang Islam dan menjadikan syarah tersebut sebuah simpenan atau tabungan atau investasi sampai hari kiamat nanti. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmani Allah ar-Rahmani kang maha welas asih ing dalam dunya akhirat, ar-Rahimi tur kang maha welas asih ing dalam akhirat bloko. Wa tusannu lan den sunahaken apa bismillahirrahmanirrahim inda ibtida'i kulli umurin ing dalem nalikane ngawiti saben-saben pira-pira perkara ghaira muhaqqiratin kang ora den ina. Jadi disunahkan dalam setiap memulai sesuatu perkara yang mana perkara tersebut itu sifatnya tidak hina, dalam arti kebaikan. Sebelum kita melaksanakan kebaikan
itu disunahkan untuk membaca Bismillahirrahmanirrahim. Fa in tarakaha mongko lamun ninggal sapa wong ing Bismillahirrahmanirrahim fi awwalihi ing dalam kawitane kullu umurin ata mongko nekanono sapa wong biha kelawan Bismillahirrahmanirrahim oleh nekani fi asnaiha ing dalem tengah-tengahe kulli umurin. Jadi misale panjenengan misale melakukan sesuatu ngaji, mboten mungkin ngaji lali bismillah, utawa biasanya nyapu, utawa bersih-bersih, resik-resik, utawa ibadah ghairu mahdhah ya. Ibadah ghairu mahdhah itu ibadah yang sifatnya tidak fardu. Contoh salat itu namanya fardu. Contoh salat, zakat, puasa, haji itu namanya ibadah mahdhah. Sedangkan ibadah ghairu mahdhah itu adalah ibadah yang tidak diwajibkan atau tidak difardukan. Contoh nyapu. Nyapu itu kalau dalam segi kelihatannya itu adalah seakan-akan hanya ibadah, kelihatannya adalah duniawi. Tapi kalau bismillah, diawali dengan bismillah, itu akan menjadikan ibadah, menjadi nilai ibadah. Kalau kita misalkan nyapu atau bersih-bersih atau memasak misalkan, di awalnya itu lupa, boleh di tengah-tengahnya aktivitas itu kita mengucapkan ya apa bikauli kelawan omongi uang utawa dungani uang bismillahi fi awalihi wa akhirihi. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah fi awalihi ing dalem kawitane perkara wa akhirihi lan akhire perkara, insyaallah barokah. Apapun aktivitas ataupun apapun bentuk kegiatan tersebut, bila diawali dengan bismillahirrahmanirrahim ya, ada yang mengatakan wakila alhamdulillah ya, maka insyaallah kegiatan tersebut akan barokah. Amin. Alhamdulillah utawi sekabehane puji iku lillahi tetep ketuwe Allah fi kulli hinin ing dalam saben-saben mangsa. Ai zamanin tegese mangsa. Kala kang kedhik apa zaman au kasura utawa akeh apa zaman ya. Segala puji bagi Allah ya. Segala sesuatu pujian itu hanya milik Allah. Apapun yang kita miliki, apapun yang bisa kita lakukan, itu adalah semata-mata karena Allah Subhanahu wa ta'ala. Apapun yang kita miliki, itu semuanya adalah milik Allah, titipan dari Allah, dan kita harus menjaganya dengan sebaik-baiknya. Baik itu waktu yang banyak ataupun waktu yang sedikit. Kita dikasih kesempatan oleh Allah ya, entah itu kesempatan ibadah, entah itu kesempatan apapun ya, itu harus kita selalu ingat kepada Allah, selalu bersyukur kepada Allah, sehingga kita tidak akan menjadi orang yang sombong. Wa auqatin lan ing dalam pira-pira waktu. Segala puji dalam setiap detik, dalam setiap waktu ya, itu harus Kiai Musalib selalu bersyukur kepada Allah. Kita juga harus seperti itu. Wahya utawi auqatin iku azmaniyatun, iku azminatun mongso mahdudatun kang den batesi. Jadi waktu itu adalah masa yang terbatas.
Wayalan utawi auqatin iku min atfi khosin saking atfi lafat kang den khususaken an amin saking lafat am pada umumnya jadi tertentu sifat auqat itu. Wassalatu utawi rahmat ta'dim al atfu tegese kawelasan iku minallahi saking Allah. Wassalatu utawi rahmat ta'dim al atfu tegese kawelasan minallahi saking Allah wa min ghairihi lan liyani Allah iku ala rasulihi muka tetep ing ngatasé rasule Allah ila kafatil khalqi maring sekabehane makhluke Allah asyrafil khalqi kang luwe mulya-mulyane makhluk wa huwa utawi khalqi iku kullu ma saben-saben barang aujadahu kang maujudaken ing ma sapa Allah Gusti Allah oleh mujudaken ala takdirin ing atase takdir aujabat suhu utawa nekaaken ing takdir apa al hikmatu hikmah wal bariyati lan muka tetep al asyrafil khalqi wal bariyati lan luwe mulyane pira-pira makhluk. Bariyat niku nggih makhluk el makhlukati tegese pira-pira makhluk mutlaqan kelawan mutlak ayul lati utawa perkara fil ardi kang tetep ing dalam bumi waya mongko utawi al bariyah iku min fil muradifi saking atafi lafat kang den tunggal au min atfil khasi utawa saking atafi lafat kang den khususaken alal ami ngalahaken ing atase lafat am kang umum. Fasayyiduna mongko utawi Gusti kita Muhammadun rupani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku afdalu khalqillahi luwih utama-utamane makhluke Allah kullihim ya sekabehane makhluk hadihi. Jadi Gusti Kanjeng Nabi itu termasuk makhluknya Allah yang paling utama, yang paling mulia. Hadi utawi iki perkara kang den hadiraken ail mustahdirati tegese perkara kang den hadiraken fitihni ing dalem ati iku munabbihatun perkara kang ngelingaken alal isti'adati ing atase cawis-cawis. Napa cawis-cawis? Siap-siap liyaumil mi'adi krana dina nggon bali tegese akhirat ay alata hibi tegese ing atase cawis-cawis li ajli waktin krana arahe waktu arrujui kang balik ilallahi maring Allah. Jadi kitab Nasaihul Ibad ini adalah suatu perkara yang mengingatkan kepada kita supaya kita itu bersiap-siap menuju pada hari atau tempat kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa inna minha mongko sak temene iku setengah sangking munabbihatun alal isti'adadi liyaumil mi'ad iku il munabbihati tegese perkara kang ngelingaken apa ma perkara yakunu kang ana iku masna loro-loro ada kalanya
Munabbihat. Ini nanti kitab yang mana di situ menjelaskan perkara yang mengingatkan. Di situ ono sing bangsa kalih atau au zaujaini utawa sak judu. Zaujaini tegese sak judu wa minha. Wa minalan iku setengah sangking munabbihat iku ma perkara yakunu kang ana apa ma ana iku salasiyan kang bangsa telu-telu ila tamamil asyrati tumeka maring sempurnane 10. Wa jumlatul maqalati utawi jumlah pira-pira maqalah iku mi'ataini ya iku mi'atani 200 wa arba'u asyaratin lan 14 al akhbaru utawi pira-pira hadis iku khamsun 5 wa arba'una iku khamsatun 5 wa arba'una lan 40 tegese 45 wal baqi utawi kang keri iku asarun rupa dawuhe sahabat. Tadi bentuk munabbihat atau yang akan dijelaskan di sini terbagi menjadi 3. Jumlah makalah dawuhe para ulama. Makalah ini. Makalah itu makalah ini. Jumlah makalah itu ada 214. Adapun jumlahnya hadis itu berarti dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad itu jumlahnya ada 45. Adapun yang lain itu terdiri dari asar. Asar itu dawuhe para sahabat. Wa ana lan utawi ingsun al ana ing dalem saiki iku uridu ngarepaken sapa ingsun at-tabarruka ing ngalap barokah bijiani hadisaini kelawan nekaaken hadis loro syarifaini kang mulya karone jalilaini kang agung karone. Fal hadisu mongko utawi hadis al awalu kang awal iku ajazani ngijazai ing ingsun bi kelawan hadis sapa al alamu wong kang banget alemi asy-syaikhu rupani syekh asy-syaikhu Muhammad al-Khatib rupani syekh Muhammad al-Khatib asyam kang bangsa Syam. Tsummal madani nuli kang bangsa Madinah al Hambali kang bangsa Imam Hambali. Wa huwa utawi Muhammad al-Khatib Asyam iku Ibnu Utsman putra jalare Utsman bin Abbas bin Utsman an masyayikhi saking pira-pira gurune Abbas muttasilan hale kang sambung ila Abi Dzarrin maring Abu Dzar al-Ghifari radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima ing dalam barang yarwihi kang riwayataken ing Kanjeng Nabi an rabbihi saking pangerane Kanjeng Nabi. Ini fima ing dalam barang yarwihi kang riwayataken sapa Kanjeng Nabi ing ma an rabbi saking pangerane Kanjeng Nabi azza wa jalla qala dawuh sapa Allah taala
Ya ibadi inni haramtul udma. Iki jenenge hadis qudsi. Ya ibadi he kaula ingsun inni setune ingsun iku haramtu ngaramaken sapa ingsun adzulma ing nganiaya ala nafsi ing atase awak dhewe ingsun. Wa ja'altuhu lan dadekaken sapa ingsun bainakum ing dalam antarane sira kabeh muharraman ing perkara kang den haramaken wala tadzalamu mongko aja padha nganiaya sira kabeh. Jadi hadis qudsi dawuhe Allah kepada Kanjeng Nabi yang tidak tertulis di dalam Al-Qur'an. Ku jenenge hadis qudsi. Wahai hambaku, sesungguhnya aku itu mengharamkan menganiaya terhadap diri sendiri. Wa ja'altu bainakum muharraman, dan saya menjadikan nganiaya di antara kalian. Wa ja'altu lan dadekaken sapa ingsun ing dulma bainakum ingsun kabeh muharraman ing jadi Allah menjadikan penganiaya di antara kalian itu adalah termasuk perkara yang diharamaken. Fala tadzalamu, sehingga Allah meminta kepada Nabi, meminta kepada kita semua supaya tidak saling menganiaya. Karena apa? Dampaknya itu besar. Kalau orang menganiaya berarti kan seperti orang yang penindasan, dan Allah tidak menyukai hal tersebut. Jadi Allah itu memang menciptakan penganiayaan, tujuannya adalah apa? Di antara kalian itu sesuatu yang diharamkan, ya. Jadi makanya Allah menjadikan hal tersebut. Kenapa? Ya karena supaya menjadi ujian bagi kita semua. Ya ibadi kaula ingsun kullukum utawi saben-saben sira kabeh iku dhallun wong kang sasar, ilaman angin wong hadaituhu kang paring pituduh sapa ingsun ing man. Jadi sampean kabeh iku adalah orang yang sesat, kecuali orang yang diberi hidayah, diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Fastahduni mongko amriya pituduh sira kabeh ing ingsun, ahdikum mongko paring pituduh sapa ingsun ing sira kabeh. Sehingga apa? Kita itu setiap hari, setiap waktu itu berdoa supaya kita diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya termasuk sholat kunut dalam isinya kan Allah ada doa Allah mahdini fi man hadait wa afini fi man afait. Allahumma hdini, ya Allah tunjukkanlah aku, ya, fi man hadait, terhadap orang-orang yang engkau beri petunjuk, seperti orang-orang yang engkau beri petunjuk. Atau bersama dengan ya Allah berilah kami petunjuk bersama orang-orang yang engkau beri petunjuk. Ya ibadi he pira-pira kaula ingsun kullukum utawi saben sira kabeh iku ja'iun wong kang luweh iku lapar, ilaman angin wong ata'amtuhu kang paring mangan sapa ingsun ing man. Nek ngono fastatimu mongko amriya mangan sira kabeh ni ing ingsun, at'amtukum mongko paring mangan sapa ingsun ing sira kabeh. Sejatinya adalah yang memberi kita makan
yang memberi kita rezeki itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga kita itu tidak terlepas kalau kita bekerja itu meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita meminta kepada yang memiliki, ya, otomatis kita akan dimudahkan oleh Allah, kita akan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kadang orang itu tidak berpikir, iya sing memberi makan itu Allah. Tapi kalau kita tidak nyambut gawe, kalau kita tidak bekerja, ya kita gak makan. Ya iya memang seperti itu. Ya. Tapi semuanya itu tidak terlepas dari izinnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kalau kita ingin meraih ridhonya Allah, ya kita harus mengikuti aturannya Allah. Malam yardha bi qada'ih. Kalau kita tidak ridho terhadap qadanya Allah, fal yatlub rabban siwahya. Itu hadis qudsinya Allah. Hadits qudsi dawai Allah kepada kanjeng Nabi yang tidak ada di dalam Al-Quran, ya. Diancam oleh Allah, ya. Man utai sapan lam yardo, tidak ridho, titik-titik kecewa, titik-titik putus asa terhadap pemberiannya Allah. Padahal kita sudah maksimal berusaha, tetapi kok kita gagal misalkan, ya. Itu semuanya adalah tidak terlepas dari takdir, ya, tidak terlepas dari kehendaknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Memang bagiannya sak monten, nggih. Mencari rezeki, mencari apapun, mencari jodoh dan lain sebagainya, ya, itu semuanya adalah tidak terlepas dari kehendaknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang penting itu apa, kita mau menjemput rizki. Rizki kalau tidak dijemput, ya tidak bisa. Sama seperti dengan apa itu daunnya Allah, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha, ya. Contoh seperti apa itu cicak, ya. Cicak itu kan tempatnya di dinding. Cicak tempatnya dinding, makanan cicak itu adalah hewan yang bisa terbang. Men bayang, cicak itu tidak bisa terbang, tapi makanannya cicak itu adalah sesuatu yang bisa terbang. Bagaimana cicak itu bisa memakan? Ya, tetap dia berusaha menjemput, ya. Mangkurono meneng, dalam arti meneng ini tidak meninggalkan usahanya, merono-rono. Jadi ketika ada nyamuk, ya, ada nyamuk kemudian datang, apa yang dilakukan oleh lalat? Ya, lidahnya itu dikasih panjang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai pernah memikir berapa kecepatan lidahnya cicak itu? Bisa. Itulah rizki Allah Subhanahu wa ta'ala. Cara sampean dipikir, ya, cicak itu tidak punya akal, itu bisa makan, ya. Sedangkan manusia diberi akal supaya bisa berpikir. Bentuknya rizki itu juga macam-macam dan dari manapun kita tidak tahu. Kita harus berusaha semaksimal mungkin. Tuh. Ya ibadi, kaula ingsun kullukum utawi saben sira kabeh iku arin wong kang wuta. Wuta iku muda, tidak berpakaian, ilaman angin uang kasautuhu kang nyandangi sapa ingsun ing man, fastaksuni mongko amrih sandangan sira kabeh
Fastaksu mongko amri sandangan sira kabeh ni ing ingsun. Aksukum mongko nyendangi sapa ingsun ing sira kabeh. Sesungguhnya kalian itu adalah orang yang telanjang atau orang yang tidak berpakaian. Ya. Kecuali orang-orang yang diberi pakaian oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini kalau tidak dikupas secara tuntas itu kan orang buktine endi nek Gusti Allah yang memberi pakaian. Tahu ujuk-ujuk terus Gusti Allah ngkei pakaian. Kan enggak. Nah, kita itu adalah orang-orang yang bertakwa. Di dalam surat Al-Baqarah itu sudah dijelaskan ya. Alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fi. Ya. Apa Al-Qur'an itu? Dzalikal kitab la raiba fihi, yang tidak ada keraguan di dalamnya. Bagi siapa dia? Hudal lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Ya. Kalau tidak iman, kalau tidak percaya, sulit untuk meyakini terhadap keberadaan Allah Subhanahu wa taala. Sulit untuk meyakini bahwa Allah itu yang telah menciptakan kita dan alam semesta. Siapa orang-orang yang bertakwa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi, yakni orang-orang yang percaya terhadap sesuatu yang gaib. Allah itu kan gaib, ya. Tidak bisa dilihat oleh mata, tapi kita percaya. Meyakini, berarti wujudnya Allah, adanya Allah itu bisa dibuktikan dengan adanya kita, dengan adanya ciptaannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada manusia, ada hewan, ada tumbuhan, ada makhluk dan lain sebagainya. Itu menandakan bahwa ada sang pencipta. Siapa yang menciptakan? Allah Subhanahu wa ta'ala. Ono undi-undi, mosok undi-undi, masa ada undi-undi tidak ada yang menciptakan undi-undi. Ya jelas pasti ada yang menciptakan undi-undi. Sama dengan kita, mosok sampean ujuk-ujuk enten. Iya krono kula dilahirkan ibu mbek bapak. Lho mosok bapak pian sampean sapa urut diurut mulai sampai tumekane diciptakannya manusia, yakni Nabi Adam alaihis salam. Itu makanya kita harus yakin. Ya ibadihi pira-pira kaula ingsun, innakum setuhune sira kabeh iku tukhtiuna, padha luput utawa padha dosa sira kabeh billaili ing dalam waktu bengi, wan nahari lan awan, wa ana lan hale utawi ingsun iku aghfiru, iku ghafara yaghfiru aghfiru, iku aghfiru ngapura sapa ingsun adzunuba ing pira-pira dosa jami'an hale sekabeh ane. Fastaghfiru mongko amriyo ngapura sira kabeh ni ing ingsun, aghfir mongko ngapura sapa ingsun lakum maring sira kabeh. Dawuh Allah, wahai hamba-hambaku, sesungguhnya kalian itu adalah orang yang salah, orang yang berdosa dalam malam, dalam waktu malam ataupun waktu siang hari. Ya termasuk pagi, termasuk sore, ya. Kita itu termasuk orang-orang yang salah, orang-orang yang berdosa. Wa ana aghfiru dzunuba jami'a, dan Allah yang akan mengampuni terhadap semua dosa-dosa itu. Maka fastaghfiruni aghfir lakum, memintalah ampun kalian kepadaku. Kalau kalian tidak meminta ampun, ya Allah tidak akan mengampuni. Kalau kita meminta ampun kepada Allah, maka Allah akan mengampuni kepada kita apapun dosanya. Itu kalau kita taubat secara taubatan nasuha,
tidak mengulangi perbuatan itu lagi, insya Allah Allah pasti akan mengampuni dosa-dosa kita. Nah, jangan sampai kita menjadi orang yang sombong, tidak mau meminta maaf kepada Allah, ya. Dan jangan sampai kita menghina orang lain, baik itu orang yang di bawah kita atau orang yang di atas kita, ya. Karena sesungguhnya Allah itu maha menyayangi, maha pengampun terhadap semua hamba-hambanya. Maka kita tidak boleh mempunyai sifat pendendam, ya. Kalau kita ingin disayangi Allah, maka kita harus menyayangi makhluknya Allah, berusaha meniru atau setidaknya bisa memaafkan kepada orang lain. Itu memang berat, ya, karena kita itu adalah hati kita itu sangat kotor, ya, tidak bisa suci atau tidak bisa bersih kecuali Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya. Hatinya beliau, hatinya Nabi, Masya Allah, itu sangat bersih sekali, sehingga ketika dicaci maki, ketika diolok-olokkan, bahkan di depan matanya sendiri, ya, Nabi tidak pernah marah, Nabi tidak pernah jengkel. Justru Nabi mendoakan terhadap orang yang memarahi Nabi. Itulah, ya. Jadi sangat jauh sekali, sehingga kita ngaji pada kesempatan kali ini belajar, ya. Belajar ngaji niku napa ngatur jiwa, supaya jiwa kita bisa bersih setidaknya, itu loh, ya. Jangan terlalu kotor, ya. Ya kalau bersih itu pasti sangat sulit, ya. Tetapi jangan sampai kita itu menjadi orang yang sombong, orang yang rumangsa sudah berhasil, rumangsa sudah sukses, sehingga kita tidak membutuhkan orang lagi, atau bahkan tidak membutuhkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal anugerah, jabatan, kenikmatan, dan apapun bentuknya itu adalah peparingi Allah, anugerahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ngaji yang singkat ini bisa memberikan kemanfaatan, bisa memberikan kemaslahatan, bisa membawa kita menjadi orang yang lebih baik lagi fitini wa dunya hatal akhirah. Dan tentunya mudah-mudahan kita semua diberi ridho oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Al-afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.